Khatvei lai-in ah tembaw khat kibung hi ci ei ve. Tua tembaw pen huihpi in nawk ahih manin ah tum ding a kithawi in ah, tua le thakhat in ah mi bangzah hiam khat in ah tua tembawpi panga life boat, gunkuang neute mankham manin ah tuate tuang lian uh hi ci ei ve. Tua le tembaw pen tum ding a kithawi mawk ahih ciang gunkuang sung a tuh a tung khinsa khat in ah tui sungah a tum mang lian ding a kithawi mi khat kai lian. Kai lian in ah a gunkuang sungah honkhia hi ci ei ve. Tua le tui sungah si ding pa pen kihonkhia in ah gunkuang sung hong tut khit tak ciang a nung hei leh, hua takah ama nungah tui sungah a tum ding a a tolh ding a kithawi mi tampi tak om lai hi ci. Tua le tua pan ah gunkuang hawlpa kiang bang gen hiam cih leh, hua takah kei nungah a si ding a tui sungah a tum ding mi tampi om hi. Pai in ah va hon khin ni ci ci. A cih leh gunkuang hawlpan bang na dawng hiam cih leh, ei a dingin ah i nuntakna lauhuai hi. Va kileh kik in ah va hon kha lehang, va hotkhiat sawm lehang, amau tawh a kibangin ah tui sungah ei zong i vekin ah i sikhawm ding hi, ci hi ci ei ve. Tua cih leh tua mi pan bang gen hiam cih leh, we cannot stay in safety while others are dying. We must go. Ei gunkuang tungah suakta khin a, lungnuam a i om laitakin ah, hua takah mite si ziahziah ding cih pen om thei keng, pai ni, ci-in ah gunkuang hawlpa a zawn tantan hi ci ve. Topa minthan nai ta hen. Ute naute, suakta hi hang. Biakinn sungah, aircon sungah, nik le puan hoih pen tawh Pasian phatin i om laitakin ah, hua santakah den a gunkuang sung, gunkuang tembaw kibung sungah, tui sungah a tum mang ding mite a tolh ziahziah i mitkha in ah i mu thei hiam? I duh zahzah an ne in ah, tua zah gilvah a biakinn paite hi hang. Nuam i sak mahmah laitakin ah hua takah si ding a a tolh ziahziah mite en lehang, tuate kahna aw pen tuni-in nang le kei hong sapna ahi hi. Evangelism and mission i cih pen tua a tolhkhia ziahziah si ding a tuaksuk mite kaikhia a, honkhia a, na omna gunkuang sungah na tut zawh pen evangelist nasepna hi. Kha simin a 10, kha 20 na piak nasepna in tuate tawh a kibang na a sem ahih manin, na sumpi in bangzah ciang taktak man nei hiam ci-in ah zong na ngaihsun lecin, ute naute, tuni-in ah i mission nasepna pen thupi sim mahmah dingin ah a thakin a kiphawksak nuam hi hang. Lungdamna thu sungah hotkhiat vangliatna om hi. Roma lian 1 a neu 16na sungah tua thu pen mi khempeuh a honkhia zo Pasian vangliatna ahi hi. Khatvei khutbetna pia ni guai tua thu. Tua thu cih pen gospel hi a, tua gospel pen Jesu hotkhiatna thu hi zen hi. Tua hi manin tua thu na neih leh Pasian vangliatna a nei na hi ve. Thu um mi khempeuh a honkhia zo Pasian vangliatna maw, the power of God. Pasian vangliatna na sung om ahi ve. Tua hi manin tua vangliatna na genkhiat ciangin ah, vangliatna tawh kidim ahih manin, a zanu a zapa adingin ah tua vangliatna kammal in ah a lungsim ngaihsutnate a khel zo Pasian kammal hong suak ahi hi. Amen. The gospel is not just good advice. It's good news with power. Hallelujah. It brings salvation. It transforms life. We must not keep it in ourselves. Pasian thu gospel i cih pen taden kawng hi bek lo a, vangliatna tawh a kidim taden kawng hi a, na genkhiat ciangin ah tua thu in ah hotkhiatna hong guan a, hotkhiatna piangsak a, mihingte nuntakna kikhel kilaihsak hi. Nasem a na kuan laitakin ah lampi gei-ah khat liamna tawh na na tu hi. Si tawh nai tawh na om in ah tua liamna tawh a tu pen paisan ding maw, ahih kei leh hih a liamma huh ding. Nang nasem ding na hih manin ah zatui pua zenzen lo ding hi teh. Ahi zongin ah hih pa pen liamma tawh kidim ahih manin ah panpih huai ahih lam na muh tak ciangin ah a gei-ah tusuk cin a, hih liamma pen, oh, pai aw lawm, Sikhan ah hong paipih ning ei na cih leh hotkhiat nasepna khat hi pah hi. Na pai man kei leh zong lawm aw, pai inla hua takah sikhan om in ah, na sel in nai hi. A siavuante zong nuam hi, va pai in. Ahih kei leh hua takah pharmacy om in ah, pharmacy ah va lak lecin na kituahpih ding zatu zong pia ding hi. Tua teng pen lungdamna thu hi lai ve. Amen. Euangeli le tatana i cih tua hi lai ve. Evangelism and mission i cih pen tua hi ve. Liamma nei khat a dam theih nadinga lampi na honsak theihna, nang kudai-a na puaka na paipih man kei leh zong a pai nading lampi hilh a, a pai nading lampi direction pia na gen pen taden kawng, lungdamna, good news i cih tua hi mawk ahi ve. Ute naute, tuni-in ah lungdamna thu sungah vangliatna, hotkhiatna mah ahih manin a thei lo khat tungah nuntak nading lampi na hilh pen manpha lua mahmah ahih manin, khasima na khiat sumpi pen nang na gen theih loh hangin ah na khiatna nak le kha khat sung nasepna sungah hotkhiatna a sem na hih manin na sumpi piakna manpha hi. Halleluiah. Inn khat kang ziahziah in ah, tua inn a kang ziahziah sungah innkuan khat in a khua phawk lo hi. Tua inn gei-ah mi khat pai-a, tua mipa in ah inn kang, inn tungah khuke meikuang ziahziah, a sung panin a kuamah a awng la om lo, a kiko la om lo. Nang hi lecin bang na ci dia? Kei tawh kisai kei ei, kei inn hi kei ei. Hih takah inn neite khat zong ka theih om kei ei cin na paisan diam? Evangelism le mission i cih tak ciangin ah, hih santaka inn kang ziahziah, a tungah meikhu vuanvuan na muh tak ciangin, bangci le a sungah ihmu innkuanten khua phawk a, bangci le taikhia thei ding uh hiam ci-a na khat peuhpeuh na sep pen, hih takah i ennemna a sem hi ta na hi ve. Tui phelkhai khat tawh na va pai zongin ah, ahih kei leh awtsan in ah, na inn uh kang hi, na inn tung meikhu tawh kidim ta hi, a kong va beng in ah, ahih kei leh emergency sapsak in ah, na gamtatna inn kang tawh kisai na muh lunghihmawh huai thu pen nang information khat na piak theihna le amau tawh lampi zonga kizop theihna khat na sepkhiat pen evangelism le mission nasepna ahi hi. Ute naute, nisimin ah mawhna sungah mi tampi tak si a, dena inn neite in ah a inn tung uh kang ziahziah hi napi in ah khua phawk lo. Ute naute, patau kohna gingging khin ta hi. I tungah meikhu kah toto ta hi. I tungah meikuang ziahziah ta. Ei khuaphawk nai lo ahih manin ah, i pa mate nong gal le tak ciangin ah, hih innkuante ihmu mu mawng maw, a sungah bang hi uh hiam, a inn tung uh meikhu tawh kidim ta hi lo maw, mi in tua zah in ah hong laupih a, warning hong pia in ah, tua photna aw i zak theih ding pen a thupi mahmah hun hi ta hi. Mission nasep pen Pasian kumpi gamah mihing kibehlap nadinga a semte i hi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua mission nasepna tungtawna hong piangthakte Pasian gamah mi thak hi a, mihing kibehlap hi bek lo in ah, amaute pen we are building God's kingdom. Pasian gam a lamkhawm dingte hi. Tua manin ah i pawlpi sungah zong member lah i lut tak ciangin ah pawlpi mi khat pan nih, nih pan thum a phasak ciang hi bek lo a, building his kingdom. Mane, Pasian gam a lam. Pasian gam a dingah a piakhia, Pasian gam a dingah a kiphal i hih leh i pawlpi khang dinga, i pawlpi lian ding hi. Mi bangzah pha cih a thupi hi lo a, a om zahzah mihingte in ah a khut zangkhia in ah, a khete zangkhia in ah, a pilna siamnate hong zatkhia tak ciangin ah Pasian gam a lamkhawmte ahih manin ah Pasian deih pawlpi pen tua dan pawlpi hi. Tua ahih manin ah i pawlpi in ah a cimawh zawte huh theih zahzah kihuh in ah, kidelh in ah, kipanpih in ah, cina lunate kidelh in ah, kihuai in ah, i sepkhop pen bang hiam cih leh, we are building God's kingdom. Pasian gam i lamkhopna ahi hi. Bang hun ciang leitung hun bei ding ahi a cih pen lungkhamhuai lo lo in ah, leitung bup ah gospel thu, Jesu thu a kigen khinnak a mi khempeuh in ah a zak le bel beina hong tung ding cihna hi. Tua ahih manin ah hih hun nunung tawh kisai zong lungkham nading om lo a, Topa Jesu ngiat in ah hih mission nasepna tawh hun bei ding pen aman tua tawh a phi hong pia ziau hi. I mission nasepna i hat semsem le hun hong bei baih ding cihna hi lai ve. Mission sum nangawn, pek khat, pek nga nangawn pia ngam lo maw, pia nuam lo in ah hun bei ding khawng zong ngaklah luat ding hi lo hi. I piak a i sep le gospel thu a zak nading a kilawm mun khempeuh ah hong kizak le tua gospel thu hangin ah leitung beina tawh hong kizom ding hi. Itna nei i cihte pen a piakhiate hi. I piak ngei kei le itna zong a nei lo kihi mah hi. Tua ahih manin ah hih takah ei laisa Manglai ah, evangelism is a way to love Christ. Jesu na it theih leh mah i piak kul hi, i zek, i zat kul hi. Tua ahih manin ah a zang zelzel, a piakhia zelzelte pen na en lecin itna, gentehna milim bia hi leh zong ama biak Pasian a it taktakte mah in hong pia ding hi mawk hi ve. Tua hi tak ciangin ah lungdamna thu pen midangte it theihna ahih manin ah i thupi ngaihsun mahmah ding ahi hi. Gentehna khat, khat pa mawtaw hawl hi ci ve. Mual tung pan tuaksuk tiaitian lui sungah lei kidawh a manawh pen tuaksuk valval in ah lei gei a tun tak ciang bang mu hiam cih leh a mai-a lei pen kisia cip hi ci ve. Kipai thei ding hi lo. A zenzen ah mawtaw hawl phei leh tuipi sung a tu lian dingin ah a mawtaw lah sia ding, a mihing lah a si ding hi lian hi. Tua a mai-a lam pai nading lauhuai ahihna, mawtaw pai thei lo ding lei kisia ahihna thu a muh tak ciangin ah a mawtaw hei lian hi ci ve. A mawtaw hei lian in ah lampi lai-ah ding a, a khut zak in ah, na mawtaw khawlsak un, na mawtaw hei un, bang hang hiam cih leh lei kisia hi ci-in ah a khut zak in ah warning pia hi ci ve. Tua le mawtaw tampi hong pai ziahziah in ah, hih takah mi khat lampi lai-ah ding teutau cikmah tua dan mihing lampi lai-ah ding ngei lo pen mi pawlkhat in ah mihai hi ci mawk hi ve. Cikmah in ah hih lei kisia ngei lo hi. Cikmah in ah hih bangin ah lei gei-ah mi warning pia khawl un, lei kisia a ci om ngei lo hi. Na mawtaw hei kik un cih banga a lehsawl mi om ngei lo hi ci-in ah pawlkhat in ah haisa mahmah nuihsan in ah mawtaw hawl phei teitei uh a, lei-ah galkap man lo in lei kisiatna tawh tui sungah, tuipi sungah a vek un ah mawtawte tumsuk in ah a mi a hing khat beek om lo hi ci-in ah illustration khat a kigenna sim kha hi. Ute naute, lungdamna thu i gen ciangin ah, ei Evangeli pai tak ciangin ah, mission i kuan tak ciangin ah a tuak kha thei, a kuanten kituak kha thei. Tua ahih manin hih santakah i sep ding i tavuan hi a, hong za warning na honna zate a kileh kik leh ama nuntakna kihonkhia ding a, nang mihai khat hi ci-a tua na gen thu um keng e, na laibu zong bangmah cih tham kei a, hih bang peuh hong cite a dingin ah a mai-ah paisuak ding a, sihna tawh kizom ding ahi hi. Ute naute, Pasian in ah hong dong hi. Na vengte kiangah tuni-a na zak lungdamna thu na gen ding hiam? Jesu thu a kizak lohna hua leimong khat dongah amaute adingah thu na ngetsak diam? Ahih kei leh hih panin ah na hih theihna khasim in ah 10, 20 ta mission sumpi in ah khen ing ei ci-in ah khensatna na nei zo hiam? Isaiah mah bangin ah, hiah om ing Topa, kei hong sawl in ci-in ah tuni-in na kiko nuam hiam?